Mas. Mas. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di YouTube channel gue, Zoni Motovlog. Salam sehat selalu buat semuanya ya. Dan ini reading sore aja, habis kumpul-kumpul sama anak Satria Full ataupun Club 70. Tadi sempat juga habis foto-foto shoot ya. Dan ini gue ngedulin pulang, masalahnya ada sesuatu hal yang harus kerjain sob. Wah, ramainya ya. Ini di kawasan Alas Karet Kerjo ya bro. Dan jalannya anjay, tikungannya tikungan cinta bro. Ada pencak silat lagi di briefing mungkin ya, kurang tahu juga ini dari pencak silat mana. Kayaknya PSHT kalau dari pakaiannya sih. Oke, lanjut. Anjay. Ambil ke kanan. Oke. Tikungannya bro, anjay. Allah Akbar. Anjay. Karena ini untuk medannya kurang bersahabat bro. Banyak lubangnya dan banyak tambalannya ya. Jalannya juga sempit. Kanan kiri gua Alas Karet sob. Ini view-nya bagus buat spot-spot foto ya.
Jamus gua posisi ya bro. Ini ramai banget, banyak warung-warung berjejeran, jadi banyak pengunjung lokal yang datang ke sini ataupun kadang dari luar. Ini Batu Jamus di Kabupaten Sragen cuy. Masalahnya di kanan kiri alas karet juga sama. Jadi mungkin sekalian buat cepat-cepat foto, dan suasananya asri banget ya, alami. Jadi ramai di sini. Apalagi ini bertepatan dengan hari weekend ataupun hari Minggu. Nah, ini ada lagi nih untuk destinasi wisata bro. Ini Waduk Potok namanya ya. Ini untuk saat ini ada airnya, biasanya aduh kering banget karena akhir-akhir ini musim hujan, jadi untuk airnya udah keisi. Ya kan, jadi enak ya kalau pas ada airnya gitu, adem gitu, dipandangnya juga sejuk. Tapi kalau pas nggak ada airnya duh kering banget bro, nggak enak, panas gersang. Waduh, ini bocil bro ya, bocil kagak pakai helm anjay. Wah ya kan, rame kalau ada pas ada airnya tuh rame. Memang kalau hari weekend ya, jadi dimana-mana tempat wisata rame, tapi kurang tahu juga kalau tempat wisata yang lain katanya sih ditutup. Untuk platnya sih bukan dari plat lokal ya bro ya. Ini BK, kurang tahu, ini luar Jawa ya. Tapi yang jelas untuk acara kerumunan itu dilarang pas H-H ya, sebelum tahun baru, malam tahun baru, dan tahun barunya. Ya mungkin sih ini udah tanggal berapa sih, jadi udah mulai dibuka untuk tempat wisata. Jalannya bro bikin enak. Buset. Udah kayak naik kuda-kudaan bro jalannya anjay.